Imphal June 4 Lamdam asigi saknai rabi sesakpi Mandakini hairiba nupi asina maitai singna thawaini haina laujariba umanglai haraubabu lana uhannaba ngangkiba wangangsing adu numit mangani haibadi tha asigi nipan phawagi manungda leipak miyamda la le haina media punamaki khuthangda sengdokpinaba hairakpaga loinana hiram asigi matangda ukalga wakhal taminanabasu honagadabani hairi umanglai kanba apunba lup ki General Secretary M Jilangambana thadrokpa cherol amana hai piriba matam asigi manungda masana khangna tawfam thokpasing tawraktrabadi nupi asi social boycott tawnaba firep lauragani social boycott ki manungda mahakpu isai nongai gi thauram amatta saruk yahandaba film album na singba amatta saruk yahandabaga loinana miyam tinba thauram amatta mabu saruk yahandaba hairiba sing asi thabak oina pangthokpa yai Furup amagi nat lining chanabi hunduna miyam tinba mafamda phongna ngangkhibi nupi asi lamdam asigi laingak asinasu thinthaba tawdana phaduna chairak pifam thoi India laingak ki chanabi matung ina nupi asibu phaduna chairak pidabadagi thorakpa afa phatagi thogdang pumnamak state laingak asina pugadabani Cherol asina makhatana hai malemgi apikpa furup singi manungda ama oijarabasu Furup ama oibagi chap chaba saktam galoinana hingliba mitai singbu niraga hingba thagatlaga chaujaba mitau tamlaga pongjaba mipal tanglaga lemjaba furup ki saktam masak khangjadaba miyoi kharana social media amadi miyam tinba mafamsingda hunduna ngangliba si ukalna taraina logde masagi furup ki nat ki chanabi lining hullaga lemjarabani khallaga stage ta thoktana ngangliba asidi dolai tonghallaga kaino uraga chongthai haibaduni kwakna urok matu thechillaga urok onaba honnaba tat ki thoongni Mandakini haibi nupi amana mana pamjariba Christian bu phai hainaba honnabada miyam tinba mafamda umanglai haraubabu hunduna pangthokkiba asi ukalna akanba maongda condemn tawi Lai haraubagi punglon machet ama phawa khangdrabi miyoi asina Christian bu phai haijanaba honabada lai haraubabu lana uhankhiba asimak furup asida ngakpiba yadana langjabani furup amagi liningi chanabi thorambu karem kathainaduna miyam tinba mafamda ngang bahaibasi संविधान की चटना कांगलोंदा करी लाइबगे खंगना मसागी प्रोटेक्शन फंगनबा सरौ लंगलौ तौखिबा नुपी असिगी अपंगबा थौओंग उकलना चपचाना खंगी सुनिंगदबदगी लाइनिंग छंदोकनबा थादरकबा सेल खरा पामबदगी nganglibani हाइबसिसु खंगी कनागुंबा अमना क्वाक्तगी उरोक ओनबा होनबदा अथिंगबा अमत्ता लेते तौबतबु फुरुप असिगी लाइनिंग अमदी चनबीबु हुंदुना खोंगोय नरकपा अमदी करेम कथाय नरकपदा उकलना तुमिना खक लैथोकलोय हाइना सेरोल असिना फोंदोरकले